Waalaikumsalam. Abi, neubi pandangan bacut tentang rentenir, ureuëng peubungong-bungong péng. Cok, teumula bayeue kungkong. Ereh. Pakon hanjeuet mah? Tamutang teumula, bayeue kungkong. Pakon tamutang teumula, hai hana péng, kungkong hana péng, tabayeue tu jadi masalah apa? Oi, duek ngong. Tamutang baja saboh sak, até bayeue saboh sak, tengok nan. Ah, na ureuëng nyang ureuëng nyang kampung. Hanjeuet. Hari riba. Ha, péng riba, péng nyang bungong-bungong nyan hanjeuet. Hanjeuet di péng kampung droe bungong. Boh lah. Ha, bungong droe. Ha, bungong agam. Hana jeuet keu boh. Kiban pandangan tentang rentenir nyang na dalam gampông, wéh-wéh lam gampông, ibu utang péng dum noe dibayeue teungoh bulu-bulu. Meunyoe contoh nyang berlaku daerah nyoe, nyoe ata bak keureutah, berarti awak sagoe nyoe dum lé nyang dari keugoe. Ha, meunyoe ata bak api deh nyan ho barang tu. Tabak dah WA. Ha, cok sejuta, cok semula, bayeue kungkong. Nyoe istilah baru ni. Beurokon nyang na kudeungoe droe, cok sejuta, bayeue sejuta teungoh. Nyoe kon, cok semula, bayeue kungkong. Ha, nyoe istilah baru. Tamutang péng sejuta, 2 juta tamutang untuk pangkai tajak u blang. Bayeue treuk até kungkong, ka kon lé lagée tamutang. Ilôn barô kubi keu kah, nyoe singoh até kabayeue dum noe. Man na cara biya ngat jeuet. Ngat bék riba. Riba nyan tergantung kiban perjanjian. Terjadi riba karena salah dalam akad. Contoh mah, nyoe tanyoe tabloe baja, baja saboh sak, yum jih 200 ribée. Meunyoe bloe inoe teungoh musém mula, tabloe tanyoe kontan, tamé péng 200 ribée contoh. Tapi tanyoe tamutang. Tabayeue treuk 3 buleuen. Tanyong bak gobnyan, padum baja saboh sak kubayeue até kungkong. Kon meunan bayeue inoe. Kon inoe lôn kubayeue kungkong. Kon beda meunan bayeue. Kon inoe kungkong. Iulang lom lagée that, hana kubloe bak kah, kujaweueb lé bangai kah, hana kadeungoe haba lôn. Tanyong saboh mantong, ilôn peureulée baja saboh sak. Guna boh padé, kayu lakée baja. Kubayeue kungkong, padum saboh sak. Kumutang. Ijaweueb, saboh sak 400 ribée, 500 kubloe sagai kumutang. Berarti akad nyoe, lôn bloe baja bak droeneuh saboh sak dengan harga 400 ribée, kubayeue até kungkong. Iteuôt lé po baja, kubloe keu droeneuh baja saboh sak ngon harga 400 ribée, nyoe kungkong bayeue nan deungoe. Hai bayeue até kungkong bayeue. Cok baja ya, boh. Nyan na riba. Man leubeh agoe lagée harga normal, nang mantong utang kredit. Bayeue cicilan. Tapi meunyoe peugah nyan, meunyoe tadi bayeue inoe. Ha, inoe tadi. Ha, guna ni, kong tu lagi duduk. Yue bayeue leubeh. Yue hidup noe, tapi meunyoe mutang hidup noe bah. Hai jeuet cit, nyan nampak keu bayeue, nyan hana keu bayeue meudeh. Nyan keuinan teujadi riba. Bak berbeda-beda dalam ucapan, dalam akad. Meunyoe na tajak beuet mah kan, dan kita peugah meunan beurah. Barangkapeue ileumèe nyang tanyoe tanyong, barangkapeue masalah geutanyoe na dalam agama. Islam Allah Taala peutreun untuk geuselesaikan masalah umat, bèk rhot lam nuraka. Sabab lahé tanyoe dalam dunia nyoe hana dosa. Watèe tawoe bak Allah Taala bèk na desya cit. Peurintah lam Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté keucuali dalam Islam. Makna jih bèk maté keucuali geutanyoe dalam suci lagèe tajak keunoe donya. Meunyoe teuka maté, teuka meudosa bagi, nyan kon tanyoe mantong nyang salah. Ma ngon yah ikot salah. Peue sabab? Karena aneuk geujok lé Allah bak ma bak ayah. Watèe geujok hana dosa. Meunyoe até maté aneuk nyan iwoe bak Allah ipoh dosa, ma ngon yah wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe han ék geupeuglah, uroe kiamat ma ngon yah tamong nuraka. Teumayang tu. Titipan Allah, nyoe geutanyoe nyoe aneuk ma aneuk yah. Watèe geujok phôn tanyoe göt. Nyang keujeuet nyan, meunyoe tanyoe na ileumèe, watèe ka aneuk peubuet barangkapeue, ka tanyong ilèe bak droe keuh. Nyoe nyang lôn peubuet nyoe desya keuh, desya. Meunyoe desya nyoe bèk ka peubuet. Ulôn ma ngon yah teuka lam kuburan. Tanyoe peubuet salah, ma teuka ngon aneuk lam kubu. Hana sayang keu lôn, hana peue-peue. Ka sayang keu mak keu mantong. Ka sayang keu yah keu mantong. Watèe ka aneuk peubuet salah, ka aneuk meuupat, ka aneuk peubuet nyoe, ka aneuk peubuet jih. Meunyoe memang droe keuh nyan salah, ka akui nyoe dosa, hentikan cara meutuah. Ka sép meusalah droe keu mak geutanyoe bak geupeutimang tanyoe. Bak geumita péng jameun uroe malam, dum teudong utang, dum teudong desya geuh. Até taweuek pusaka lé geutanyoe, harta tok tacok, dosa teuh mé sajan dalam kuburan. Kan hana lom ureueng weuek desya lom nyan. Até malam weuek peurae nyan, bileueng desya-desya. Nah, aneuk tujoh droe cicok di uang teuboh. Ma tanyoe pokok jih bèk lé meudesya. Hana, igab harta toh icok. Tanyoe bak tamita harta uroe malam meudesya ngon Allah Taala ubé raya nuraka tamong. Tapi ketika maté tanyoe deungon harta tanyoe icok igab desya nyang tamé keudroe teuh. Bèk lah. Ka tapeudosa mak keudeh ka jeuet piôh keudeh. Ni nyang beuet keudeh mak ngat seunang mak lam kubu. Bang, ayah-ayah lôn mandum ni nyang beuet, nyan taubat. Meunyoe droe teupeugah taubat hana nak beuet nyan kon. Ureueng geupeugah taubat hana nyan beuet, nyan sulit. Anta kadzib, kamu itu berdusta, hana tapeuteh. Karena menentang dengan ayat Allah, "Faman taba min ba'di dzulmih." Ureueng nyang taubat teubiet lam seupôt, artinya teubiet daripada kebodohan, tamong dalam ilmu pendidikan. Nyan baru taubat nyang beutôi. Jadi mita cara nyak bèk riba. Angkat ngon harga utang. Tapeudong tanyoe tajak bak showroom, tabloe Honda saboh. Meunyo kredit ka meuhai, bayeue bacut-bacut. Itanyoe bungong-bungong nyan keu lôn hana kubayeue-bayeue bungong riba. Meunoe aju, Honda kah padum saboh, kubayeue lam masa 3 thon. Meunyo teuka dibayeue 3 thon, meunyo neujok cara meudumnoe, sama dengan sibuleuen. Kan bungong kutanyong padum yum kubayeue 3 thon. Bèk kapeugah-peugah bungong lôn, hana deungoe kah lôn. Tapeurunoe. Kaci kira siat nyang beutôi, kah bèk rugoe, lôn bèk miléh nyan. Kah bèk tamong nuraka, lôn bèk meudesya. Droe keuh bèk desya, lôn bèk tamong nuraka. Padum yum Honda kah saboh, kubloe nyang na péng ilôn nyoe pat 5 juta. Nyoe kujok keu DP, nyoe ilèe keu ka jadèh kubloe. Padum treuk payah kubayeue. Tapi kubayeue lam masa 3 thon. Meunyo na péng, kujok bacut-bacut treuk dibuleuen. Ijaweueb, "Oh, meunyo teukeudi meunyo lagèe nyan neubloe, droeneuh meunyo mutang dum nan rem, 24 juta ka beureh, meunyo droe dua teuh. Kubloe Honda bak kah saboh, ngon harga 24 juta, nyoe pat péng 5 juta, keu panjai, nyoe pat péng 5 juta keupada, bukon seubahagian, nyang laén bak nyan kubayeue likot. Ka beureh, cok Honda puwoe, hana riba." Kubloe Honda bak kah saboh 24 juta, padahai lôn droe 18. Tapi karena meunan-meunan, tapi hanjeuet deungoe-deungoe tawa nyan meuga. Tahôi meumukleh tapeurunoe ilèe, nyoe lôn kubloe Honda kukredit. Tapi ka bèk kapeugah, nyoe Honda dasar droe nyoe sekian, nah, dikarenakan droe nyoe kredit, nah, dengan pinjaman sekian, bunganya sekian persen, pulang-pulang, buleuen-buleuen, nyoe jumlah lam masa 3 thon dum nyoe, ka beureh. Nyan teungku ka dipeusyarat untuk bayeue leubeh. Kiban jih, meudeh imam tu. Kubloe Honda bak kah saboh, harga 24 juta, kubayeue bacut-bacut. Lam masa 3 thon. Gèt, nyoe pat nyang ka na kacok jih. Selesai, nah, masalah satu. Bèk neupeuriba péng, bah. Idroeneuh ma, idroeneuh nyang laén pih bèk neucok péng riba. Nyang meudesya darah teuh. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Pakon keujahatan uroe nyoe jai that ka? Karena darah salah mandum. Watèe darah salah, icok lé jantong, ipiep bak utak. Utak nyang ipeuleupie lé ata hareuem, utak nyang ipeuleupie lé ata salah, nyan salah tapeubuet agama Allah. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Ka lheueh na lam Quran. Mungkin macam mana taubat. Lakèe doa Allah Taala, Allah Taala hana taubat juga di bukan mah. Udah nak keran. Mai lôn biar nang ka priba-priba bagi na taubat, bang. Gimana cara aku taubat? Na gurèe inoe, na gubernur cara taubat. Na mungkin tapeugah inoe mandum. Sabab desya nyan nanti taubat menurut desya. Menurut desya lagèe nyan taubat. Taubat, taubat nasuha. Cara taubat bagaimana? Beda dosa, beda cara taubat. Cok tagok ya bayeue. Nah, na tacok kubeue gob saboh uroe. Nyan bèk talakèe meu'ah ka tajak haji nyan. Cok kubeue saboh uroe, goblok dah jak haji. Trok keudeh buka Ka'bah klik tu sama na tacok kubeue gob nyan geumbok. Nyan pikir meu'ah ni. Ada di Mekah meninggai dah meu'ah. Nah, na pancuri kubeue meninggai di Mekah, kena ureueng kuku meutuwah keudeh. Lé cok kubeue ipai Mekah meninggai sampéng Ka'bah dah. Padahai sampéng Ka'bah pikon. Ada gob enam bulan dah. Kecuali kai peumaha lé po.